Meinir Tanrallt. Mae pawb ym Mhenllyn yn adnabod Meinir Tanrallt. Gwraig fferm ym Mhentref bach tlws Llangian yw Meinir Roberts. Mae gan hi a Phil ei gŵr 4 o blant, un yn byw yn Iwerddon a'r 3 arall yn lleol. Ond bod y plant wedi tyfu, nid yw Meinir yn segur. Heb law ymhelpu ar y fferm a gosod tŷ bync, mae hefyd yn nyddu. Erbyn hyn mae ganddi gwmni gwau a nyddu o'r enw Meian. Dechreuodd y busnes gwlân rhyw 5 mlynedd yn ôl, wedi iddi hi sylweddoli cyn lleuad oedd i'w gael am y gwlân. A dyma dechrau ymchwilio i weld sut i godi gwerth y gwlân. Gan ei bod yn gwau tipyn gyda llaw beth bynnag, yr ateb oedd datblygu gwlân arbenigol nododd ar gael yn y siopau. A dyna cychwyn ar y daith. Y peth cyntaf oedd cael hyd i felin wlân i brosesu'r cni. Ofer fu'r holi'n lleol, a doedd dim dewis ond llwytho'r pick-up am 4 o'r gloch y bore a gyrru i'r Halifax Spinning Company ger Leeds. Daeth amrywiaeth o wlân yn ôl o 1 plai, 2 plai a 4 plai, ac edafedd lopi sydd yn debyg i wlân a geir mewn siwmperi gwlad yr Ia. Gwlân o Tanrallt ydy'r rhan fwyaf o'r gwlân, ond bydd Meinir yn prynu cni o ambell ffarm arall ym Mhenllyn, a gwlân defaid Shetland o fynydd Llandegau, ac mae'n falch o fedru dweud fod y gwlân yn lleol iddi yn Llyn. Erbyn hyn mae'r cysylltiad â melyn wlân yn Rhyd Lewis Ceredigion, sef gwaheiddwyr y Calfynir, Curly Weavers, ac mae hi wedi datblygu gwahanol edafedd sy'n unigryw i'r cwmni gyda gwlân defaid Llyn a Shetland. Erbyn hyn mae hi'n chwilio yn lliwio'r gwlân ei hun gyda llaw. Rhaid fod yn ofalus wrth ddewis pa fath o wlân i wneud gwahanol bethau. Dim ond y cni gorau fydd yn addas i wneud edafedd i'w wai. Mae Meian wedi datblygu'r syniad o wneud clustogau arbenigol mwyn defnyddio yn rhan fwyaf o weddill y gwlân. Mae'r clustogau gwlân yn dal eu cynhysrwydd ac yn addas i rywun sy'n dioddef o cryd y cymalau neu wynegon. Gwneir y clustogau hyn yn arbennig i Meian ym Mhentref Aberdaron. Ar hyn o bryd mae prosiect ar y gweill i ddatblygu clustogau arbenigol ar gyfer problemau gyda llaw a garddwrn. Mae Meinir wedi bod yn ymchwilio i hanes patrymau gansi Cymreig, sef siwmperi morwyr gyda'i ffatrwm unigryw gwahanol ardaloedd arnynt. Gwneud cryn ymchwil, ychydig iawn o dystiolaeth sydd o batrymau Cymreig, bod rai patrymau gan bantrefi y Mai Ceredigion. Mae Meinir yn dal i ymchwilio i hyn, a basai'n ddiolchgar iawn pe bai unrhyw un yn rhannu unrhyw wybodaeth â hi. Mae hi wedi darganfod patrymau yn Borth, oedd yn cysylltiad â theulu ei mam, oedd yn capteniad llongau yn ardal y Bermo, Cricieth ac Abersoch. Mae hi wrthi ar hyn o bryd yn datblygu patrymau siwmperi gansi Cymreig, ac mae ganddi diddordeb mawr mewn hen batrymau. Daw'r gwlân gansi o wlad gorau Tanrallt, a gwlân defaid Llyn. Nyddir y gwlân yn Huddersfield oherwydd y math o wlân sydd â 5 pen iddo. Mae Meinir yn crwydro cymdeithasau i arddangos y nwyddau a rhoi cyflau i eraill cael tro ar y droell. Mae hi wedi crwydro i ynysoedd yr Alban, Iwerddon a Norwy yn ymchwilio ac yn gwau naill beth neu'r llall ar ei theithiau hir ar y tren. Mae'n cadw'r traddodiadau hyn yn bwysig i Meinir a hefyd yn fodd o wneud defnydd o'r gwlân sydd ym Mhenllyn a Chymru. Yn sicr, mae dyfalbarhad a phersonoliaeth hamddenol Meinir yn siŵr o sicrhau llwyddiant cwmni Meian.